Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qurrabatihi wa ahli baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa tabi'ina salihin ila yaumiddin, khususan ila jami'i masayikhi ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdadina wa masyayikhina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina, khususan ila jami'il arwah fi hadil majlis. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Di setiap saat dan waktu kita dihadapkan Allah berbagai macam aktivitas. Ada di situ aktivitas wajib, sunnah, makruh dan lain sebagainya. Aktivitas-aktivitas yang dihadapkan Allah di situ, Allah bermaksud liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji si ruh, apakah si ruh itu berimam melewati jalan nafsunya sendiri atau jalan Allah. Hal aktivitas tersebut tanpa terkecuali. Jangan dikira nafsu itu hanya masuk di dalam hal-hal aktivitas yang miturut jasmani, miturut syariat, itu di dalam jalur maksiat saja tidak, tetapi juga nafsu itu bertengger di jalur aktivitas selain maksiat. Apakah wajib, apakah sunnah, apakah mubah dan lain sebagainya. Di situ sesuai dengan janji kita terhadap Allah apa enggak? Apa janjinya terhadap Allah? La ilaha illa ana. Artinya di situ apakah tidak ada selain Allah? Apakah masih ada selain Allah? Tatkala satu hamba itu masih ada selain Allah, maka itulah yang disebut sebagai ruh berjalan di atas jalan nafsu. Dibuka di dalam surah Ibrahim ayat 3. Teng berikut disebutkan alladzina yastahibbunal hayatad dunya. Ciri-ciri karakter bila mana ruh itu berjalan di atas jalan nafsu adalah yastahibbuna al hayatad dunya alal akhirah. Apa? Ningati sampen kalih kula iki ana tresna
wa yuhibbuna lan podo nggawe seneng sapa nafsu apa nafsu al hayata ing pira-pira kehidupan adunya kang bangsa duniawiyah. Artinya ruh iki didorong dening nafsu supaya roh iki seneng terkait babakan kehidupan kesenangan dunia. Di dalam kesenangan dunia niku wonten 3. Sing wis di bojo ya bojo, sing durung di bojo ya bojone wong, utawi sing durung di bojo iku ya seneng ngambek sing wong durung duwe bojo macem-macem. Siji garwa utawa nisa wong wedok nek kanggo wong lanang, wong lanang kanggo wong edok. Pertama teng mriku wa yuhibbuna al hayatad dunya. Nafsu itu mendorong supaya hati kita itu bersukaria, seneng menyang kehidupan dunia yang berupa itu tadi. Kadang-kadang sing wis ndek bojo ae si ono kalane nek ketok bojone tangga rada mening ngono ya, iku wis mripate apa ijo sok kadang ngono. Wong lanang wis gak usah munafik kabeh ngene lho. Gak aku gak sampean. Tapi di situ Allah memberikan istisna. Apa istisna itu? Dikecualikan. Mereka yang sibuk hatinya berzikir terhadapku, maka di situ tidak akan ku kehendaki tanaman cinta terhadap orang lah. Jok maneh wong liya bojone dhewe wegah. Iki manah lho ya, roh lho ya, nek jasad sik panggah. Wis siji. Loro, nomor 2, isinya hayatat dunya adalah anak banin. Ketiga, konatiril mungkontoroh, urusan opo sing ada kaitannya dengan duniawiyah rumah tangga, sandang, pangan, papan. Ngaten nggih? Wis. Di dalam sandang, pangan, papan itu ada kaitannya dengan pangkat, jabatan, kedudukan, kehormatan, dan segala-galanya. Sehingga Allah memberikan hijab di dalam tentang masalah hal itu, yahjubuhum bi ilmihim wa yahjubuhum bi ibadatihim wa yahjubuhum bi amwalihim. Ditutupilah hati ini dengan Allah kelawan ambek apa? Ambek ilmu nih, karena awak dewi sik gila dengan kehormatan, pingin sih dipuja orang lain. Ditutupi iku akhirnya ruh iki gelap terhadap Allah. Bi ibadatihim, Allah nutupi kita ruh ini terhadap Allah itu dengan ibadah sampean. Tondon yen tondo apabila tanda apabila kita terhijabi dengan ibadah kita itu akhirnya mengatakan orang lain luwih jelek. Artinya kita luwih apik katimbang orang lain. Ditutupi. Justru ngibadah iku di dalam hati kita merasa luwih apik, lebih baik daripada orang lain. Wis. Yahjubuhum bi amwalihim. Allah juga menutupi kita dengan nilai-nilai harta yang ada pada diri kita.
sak desa sugih dhewe nek gak ana wong sugih nek gak kaji klason misale nggih. Lah dengan kekayaan itulah akan menutupi hati saya terhadap Allah. Akhirnya Allah itu samar ing atiku. Wis iki babakan apa hayatat dunya. Alal akhirah, nafsu mendorong terhadap sampean untuk membelakangi hukum hakikat, membelakangi kepentingan akhirat, kehidupan akhirat. Artinya ketika aktivitas apapun yang dihadapkan Allah, hati ki gak iso mlebu nang zona musyahadah Allah. Waktu sholat gak iso mlebu nang zona musyahadah ketemu Allah, mboten saged. Karena apa? Karena alladzina yuhibbuna, yang namanya nafsu itu mendorong kita untuk bersukaria terhadap kehidupan dunia, alal akhirati ngalahno kehidupan akhirat. Solusine ya nopo? Mudah sekali. Kula niki sudah pirang-pirang tahun ora bisa mlebu nembus ning musyahadah Allah di setiap aktivitas. Piye carane? Gampang ngono kuwi, ngelmu ya wis tak gemehke, tinggal praktek mawon. Memang ada paribasan namanya kebu. Ndiae gak iso mlebu bolongane semut, gak iso, cara akal. Tapi cara kudrat iradate Allah kita menerima di dalam hati. Apakah Allah tidak kuasa memasukkan kepala kebu masuk di dalam bolongane semut? Saged. Memang awalnya nek dingen-ngen kaya wangel. Tapi nek kebo iki gelem terus nyudang bolongane semut kaya ngono mau saged dileboni. Saged. Sampeyan eling ceritane Nabi Yunus, gara-gara umat sak kampung gak gelem nrimo ajarane beliau sing nuju nang Allah, beliau iku putus asa. Alah, daripada aku kakean cocot, mending tak tinggal ngoten nggih. Akhirnya dhek nyebrang nang siji apa jenenge laut, kok yo ndelalah kapal iku mangkebekan muatan. Akhirnya nahkoda itu memberikan satu apa jenenge lotrean, kudu dikurangi muatan iki. Jenenge wong sak kapal kuwi mau, sak perahu ditulis dilebokno gelas, terus dilontre sing muntul pertama namanya Yunus. Yunus gak terima, aku iki nabi, aku iki rasul. Gitu. Wis. Iki cara Nabi Yunus sik dereng teman-teman lenggah datang Gusti Allah kaya Kanjeng Nabi mboten. Akhirnya ya napa? Baleni mana iki rekayasa gitu. Ya cara wong pilihan ngono ya, pilihan ulang ngoten lho. Akhirnya di lotre meneh kedua bahkan ketiga munculnya namanya Yunus. Wis. Jane Nabi dan Rasul iki durung diwenehi pengajaran sing mematikan cara Rasulullah. Cara Allah, wah jenakmu durung tak wenehi pelajaran sing mematikan. Ya, jajal engko tak wenehi. Wis. Akhirnya apa yang terjadi? Apapun alasannya atas dasar kesepakatan, Nabi Yunus diuncalke nanggone segara utawa laut diterkam kalih iwak. Ono ulama iki sing mengatakan iwak hiu, ada yang mengatakan ikan lomba-lomba, ada yang mengatakan ikan paus. Wis babah khilaf gak apa-apa, sing penting iwake gede. Ngoten nggih, sing penting iwake gede. Lah
Ketika di dalam perut ikan, apa yang dibaca, apa zikirnya itu, baru beliau itu mengutarakan la ilaha illa anta, belum ana lho nggih, si anta subhanaka inni kuntu minadz, ngakoni nek dheweke salah, ngakoni nek dheweke iku mau cara wong zalim nang Allah. Lho wis mulai dikei pengajaran ngene iki. Mangkane perlu jenengan iku ekonomi dincrotno Gusti Allah perlu. Kanggo apa? Ya niku wau tamparan terhadap kita. Tamparan terhadap kita supaya apa? Betul-betul tauhid makrifat sampean iku estu sempurna. Perlu ngono iku. Gak diuji lewat ekonomi tambah api, enggak, kadang nggih dinjeretno nisor sampai melarat. Sampai kula wau iku oleh judul iki mau ya, ketemu nok kelenteng mang ndugi kidul Mojosari duk lak kelenteng lak kanan titik lak wonten lepen nggih, ning kono iku ana wong ndukure lepen gawe omah. Sampeyan tinggalilah mungkin, sampeyan tak kabari tok. Kaya bayang sak bayang, terus diweni terpal ndukure ngene. Niku lho. Iki Sunan Kalijaga apa? Jaga Kali Sunan ngene. Nggih. Kula akhirnya ya Allah aku diwenehi judul iku wonten mriku wow. Niki nek cara sampean kali kula ekonomi terpuruk. Mau kos ya ora duwe duit, jangankan kita mau beli rumah, kos saya gak nutut. Akhirnya apa? Bayang di dalam ndukur kali, sisi wetan mang Bu, sisi wetan Pak. Ndukur niki diwenehi terpal biru ngoten wae. Mungkin lah sampeyan tingali. Sapa niku kula nggih mboten semerap, tapi Gusti Allah ngkei judul ana kuno. Lha ngono. Artinya ngene Pak, nafsu iku judulnya niki wau apa mang judulnya? Karakter nafsu dalam diri. Kadang-kadang kita itu dibaguskan ekonomi kita, di situ dipenuhi oleh nafsu. Makanya iki masuk di dalam wa yuhibbuna hayatat dunya alal akhirah. Karakter nafsu iku ya ngejak nafsu supaya dadi wong sing mewah dunyane. Satu sisi lali ambek urusan akhirat. Gampangane maneh ngomong syariat sampean niku dikongkon sing bagus. Mohon maaf ya, saya bukan berarti ngelokno wong syariate bagus lho, mboten lho nggih. Mbun salah paham sampean. Di dalam hukum syariah lewat tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illahua itu ngepii perkara dhahiriyah Pak, duniawiyah. Lah mungkin bisa jadi orang tersebut gak mampu menghadapi peranganin nafsu di dalam kemewahan duniawiyah. Wis tak tinggali ae anak bojo kabeh tak tinggali, tak sendiri ana ndukur kali. Duka niku cara apa jenenge munggahe nanggone bayang ya napa? Mungkin mesti nggo gethek mungkin. Wong mepet tembok etane. Sedangkan etan niku sampun tembok kala wau kula tingali kula amati. Kantong mriku mau macet pol, Pak. Terus wonten kelenteng noleh ngiri, lho sapa iku? Dulure wong keraton apa ya? Wong kakean utang apa tah wong iku ngindari kemewahan dunia karena di tengah kemewahan dunia secara fisik dia itu selalu kalah dengan kepentingan nafsu. Wallahu alam. Saged dibuktekno teng mriku, mataku dhewe ketok. Dene iku mau kok jin, aku ya gak ngerti ya. Sampeyan parani engko nek sik ana berarti tenan memang menungso niku wau.
Pun lah, Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Lah nafsu mendorong kita dikongkon ngepei hukum syariat itu, satu sisi ayate alal akhirah dikongkon melalaikan urusan hakikat makrifat. Ngaten niki. Sehingga jangan heran banyak di antara umat Islam khususnya ketika saat ajaran Rasulullah didatangkan di jalur hakikat makrifat melengos. Ngerti melengos nggih? Melengos sing napa nek cara mriki? Mingu. Ngoten lho. Sami'na tapi wa asoina, ya krungu. Wa asoina tapi tidak mau. Lu di dalam hati muncul kalimat greget. Ngaji capopo ngono kuwi. Dadi mboten suka, Pak, mboten suka. Jadi akhirnya kita disibukkan ngepii hukum syariah, ngepii tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illa huwa. Nggak ada harapan untuk ke tauhid la ilaha illa anta di hakikat sirul asrar, apalagi ke la ilaha illa ana. Mboten enten. Hal ini sampai kapan, Pak, prosesnya ini? Ingat, semakin besar kau mementingkan dan memikirkan hatimu tentang kemewahan hayat dunia, Allah sudah jawab hatta zurtumul makobir, sampai mati. Sampai mati hal ini terjadi. Oleh sebab itu berbahagialah kita sebagai hamba Allah yang sudah mau menerima, mengwelcome hati ini dengan ajaran Rasulullah itu. Pun pertama, karaktere mendorong hati sampean untuk selalu bersukaria dengan kesenangan yang berbangsa duniawiyah. Lah seperti ini mboten saged, Pak. Ruh iku ketika sholat melebun rombol nang alam musyahadah, mboten saged. Mboten saged. Iku ning sholat, apa maneh jabane sholat. Sing jelas yang tampak, yang nyata dalam diri kita itu adalah mukawwanat. Apa? Ya makhluk zahiriyah. Dan itu Allah katakan yahjubuhum bi ilmihim. Tadi tiga hal, yahjubuhum bi ibadatihim wa yahjubuhum bi amwalihim. Amwal, kemewahan duniawiyah. Coro jenengan alim sebab ilmune, akhirnya kathah tiyang menghormat jenengan iki termasuk amwal. Jenengan iki termasuk telah ditutupi hati ini dengan hubus syahwah utawa kemewahan duniawiyah. Wis, sampai kapan hal ini terserah jenengan. Sing penting saya ning Quran Allah katakan kul innani ana nadhirum mubin. Perkara yang mengubah hati dari tauhid la ilaha illallah iku terus isok berubah ke la ilaha illa ana, itu bukan urusan saya. Urusan saya sesungguhnya innani, sesungguhnya saya, ana ya saya iku nadhir, hanya memberikan peringatan mubinun kang nyata. Artinya semuanya keputusan ada pada pribadi panjenengan masing-masing. Umat terserah. Wis, pertama. Yang kedua, karakter nafsu wayasudduna ansabilillah akan menghalang-halangi hati sampean untuk supaya tidak bisa ruh ini berjalan di atas jalan Allah, tetapi karepe nafsu supaya jenengan iki
berjalan di atas jalani nafsu. Contoh niki. Aku gak ngomong perkara kelakuan maksiat dohir, enggak. Gampang-gampang ngawe taat ae, salat. Nafsu gak kira berdiam diri jenengan iku bisa masuk musyahadah Allah. Nafsu tidak mau berdiam diri, ruh ini berjalan di atas jalan Allah. Mana sih jalan yang dimaksud jalan Allah? Tahalli menuju tajalli. Dalam ayat Allah katakan innallaha huwa rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum mustaqim. Pertama tadi karakter nafsu adalah membikin hati yuhibbunal hayatat dunia. Ini ya, alal akhirah. Pertama, nggawe tresno kesenangan urusan dunia. Kedua, wa ya suduna an sabilillah. Wa ya suduna an sabilillahi. Namanya nafsu itu mesti menghalang-halangi ruh di setiap aktivitas apapun supaya ruh tidak berjalan di atas jalan Allah. Mana jalan di atas jalan Allah itu? Inilah Pak proses tahalli, mboten tahalli lho nggih, tahalli menuju tajalli. Tahalli itu berupaya menghilangkan keakuan makhluk mukawwanat yang berperan. Ini dilakukan hanya lewat zikir sirul asrar di tahapan syu'arul basyirah. Lewat yakin dan rasa, merasakan bahwasanya yang berkehendak, baik yang berkehendak ataupun yang melakukan di situ hanyalah hidup atau Allah. Wis roh iku terus berupaya lenggah teng mriku. Iku bentuk proses tahalli. Allah sudah menganggap cukup ketika bertahalli, otomatis roh itu dipindah Allah ditajalli. Di dalam hati sampean muncul dengan sendiri akunya Allah yang berperan setelah keakuan makhluk iki sirno alias ancur. Dalam ayat lain Allah katakan tentang masalah fisabilillah jalan Allah, innallaha huwa Rabbi wa rabbukum fa'buduh hadza siratum mustaqim. Sesungguhnya Allah hidup, ditegesna sapa Allah itu? Huwa utawi, bukan Allah, huwa utawi hidup iku Rabbi wa rabbukum, pangeranku ya pangeranmu ya fa'budu. Kili thariqah Kanjeng Nabi. Sesuk kita bahas apa sih thariqahnya Kanjeng Nabi. Tapi bukan berarti saya menyalahkan thariqah yang ada loh, enggak loh ya, enggak. Kita akan memahamkan apa sebenarnya thariqah itu. Fa'budu nyembah sirahu ing
Allah, bahasane cara Quran iku hu iki balike ning Allah iki. Tapi dudu Allah tulisan iki lho ya. Bukan tulisan, bukan nama. Di isarono hu iki kosong. Allah sing iki lho. Dudu Allah sing iki tulisan senes, paham nggih? Hadza ruh menyembah kekosong inilah Bapak Ibu iku sirat thariqah, iku sirat jalan mustaqim kang jejeg. Tak simpulno roh gak toleh-toleh urusan dunya ikulah jalan sing jejeg. Di mana siratal mustaqim itu? Di dalam sholat. Di mana siratal mustaqim berada itu? Aktivitas sedaya sing sampean adepi, di situ ada sirat. Jenengan nglewati siratal mustaqim, dalane Allah, apa tah dalane nafsu? Nek dalane nafsu iku mboten mustaqim. Apa? Dikatakan dalam surah Ibrahim tadi nggih, jalan yang disebut jalan iwaja wa yabghunaha iwaja, jalan sing bengkok, berarti lawane jejeg bengkok. Bengkok bahasa Indonesia napa Pak? Nggih bengkok nggih, nggih bengkok. Wis. Kita membahas yang kedua. Maksud nafsu ngalang-alangi jalan teng mriku ya apa? Roh iki Pak dipaksa oleh nafsu untuk beriman. Yang berperan itu adalah mukawanat. Apa mukawanat? Perkara sing diciptakno, berarti makhluk. Nafsu tidak akan pernah ikhlas dan ridho manakala satu jiwa atau ruh itu bisa sampai pada Allah. Prinsip nafsu iku jenengan dialang-alangi supaya tidak berjalan di atas jalan Allah, supaya jenengan tidak bertakhali dan bertajal. Wonten mriku kuncine. Tetapi ini tidak berlaku bagi ahli syuhud. Yang ahli syuhud atau si salik itu sudah memegang adzikru bisiril asrar. Ingat kemarin tadi pagi saya katakan, pagi-pagi dah, tentang salik nih loh. Oh dek wau dalu. Salik itu macam luru. Ono salik, ada salik yang membawa dzikir sirul asrar, ada salik hanya membawa dzikir sir yang masuk di latifah. Tak tegas no ya, sampai uleg-uleg cukul masih melebet latifah pitu lewat dzikir sir nggak bakal bisa nerombol melebu alam musyahadah, boten saged. Kanjeng Nabi sampun dididik Allah lewat jalan fa'budu, gegawan sirul asr inilah akhirnya beliau bisa sampai ke Sidrul Muntaha mustawa. Bahasa syariat dikinayah nong ini ketika kabeh wis parkir buruk, malaikat muqarrabin wis parkir, malaikat Jibril pesen, Muhammad bacalah tahiyat iki. Langan nih, kalau kau tidak membaca tahiyat iki kau tidak akan sampai ke Sidratul Muntaha. Nggih bingung Pak, di Sidratul Muntaha Qur'ani gak muncul kalimat Sidratul, mboten muncul. Kalimat tahiyat juga tidak muncul dalam surat Al-Isra ayat 1 mboten. Makanya saya katakan kui boleh-boleh saja paham dan mengerti
bahkan hafal Al-Quranul Karim, tapi Anda harus mengerti juga tahu Al-Quranul Qadim. Jadi nggak wenah kabeh engko. Wis. Bagi ahli syuhud sudah tidak berlaku nafsu ini, sudah konangan. Karena apa? Ahli syuhud atau si salik yang membawa sirul asrar iku intinya untuk meniadakan selain Allah. Iman selain Allah itu nyisih, baru temeriku imane nang hanya pada Allah. Orang ini manakala sudah masuk di dalam pemahaman surat Al-Baqarah ayat 256, di situ dikatakan wa may yakfur bitaghuti wa yu'min billah, barang siapa sudah melakukan bentuk tahalli maka wajib dia ada di tajalli. Yakfur berarti jenengan membersihkan semua keakuan dalam diri kita sebagai hamba yang berlaku, lalu wa yu'min billah pengertosane Anda duduk di tajalli bertemu Allah. Wis. Jadi sampean harus waspada dalam setiap aktivitas itu. Nafsu akan mendorong hatimu untuk beriman yang berperan iku mukawanat atau perkara sing diciptakno yaiku makhluk. Contoh kipas adem, jenengan dipaksa nafsu tekane adem iku rasa adem ning kuno karena makhluk iki dipaksa nafsu. Berhubung jenengan iki ngasta sirul asrar, fungsi sirul asrar pertama su'arul basiro menghilangkan hal itu. Itu berarti tahalli kita. Kemudian kita masuk di tajalli, di dalam rasa dingin itu ada siapa? Antara itu dengan kita itu siapa? Makanya fa'budu madepo sira heruhu ing Allah. Hadza utai madhep sing kaya ngene iki lho disebut siratum mustaqim. Sirat jalan, mustaqim sing jejeg. Suk jari syariat awak dhewe nek wis bar dihisab iku dikongkon nguwat siratal mustaqim. Wong Jawa mastani cilike iku mang laksana rambut siji disigar dadi pitu. Dadi ya apa gak ketok, Pak. Dadi pitu cop pilih. Wis mentiyung-mentiyung sampean. Ojo percaya. Ya. Iku kabeh sanepan. Yang mempunyai pengertian saking akeh wong gak iso tutuk nang nggone nek gak iso mlaku nang kene iku lho dilaksanakno kaya ngono. Laksana seperti itu. Ayo sampean hitung sa RT ae. Ndisi wong sing ngerti siratal mustaqim hakikate. Gak ono. Yo meneh-meneh nek wis bar kiamat. Lah ngoten nggih. Padahal tak kandhani sampean kari percaya apa gak siratal mustaqim secara syariat yang dikatakan tauhid kita ketika di la ilaha illallah. Tol kriyan iki lho sik luwe amba. Lapangan kriyan, ana lapangan kriyan. Lapangan sepak bola iku sih kurang amba. Berhubung akeh wong liwat nguwat kuniku mripate merem kaya-kaya cuwili sehingga jak heran menggok akhire dhek. Mbuh kiwa tengene iku jurang wis mesti menggok, gak iso lurus, gak iso. Lah mripate wuta merem yo gak ketok dalan. Mangkane diibaratno kaya dene rambut dipotong dadi sigar dadi pitu. Wis iku nomor loro. Karakter nafsu adalah menghalang-halangi kita supaya kita itu ruh tidak berjalan di atas jalan Allah. Sing dimaksud jalan Allah proses tahalli nuju tajalli. Kita dipaksa nafsu untuk beriman
yang berperan sing kuwasa di situ adalah mukawwanat, yaitu makhluk. Contoh isise sebabnya angin yang ditimbulkan oleh kipas. Contoh waktu sholat kita dikongkon ngakoni kalau kita yang sholat. Nah itu wis iku pinter nafsu iku maksana ngono. Lanjut, termasuk salah satu karakter nafsu adalah wayabghunaha iwaja. Ya, si nomor 3 ya. Wayabghunaha iwaja. Mereka maksudnya adalah mereka nafsu. Memaksa terhadap panjenengan iku membengkokkan arah yang tadinya kita sudah kenceng di sirotol mustaqim, ya. Nafsu sik tetep ya apa carane menggok dalan sampean iki. Ketika kita sudah berlaku takhali, bagaimana nafsu itu membikin Anda tidak duduk di tajal itu nafsu. Lah, golongan kita yang ahli hijab ora tahu menang. Banget nggih. Ora tahu bisa melaku sirotol mustaqim, mboten saged. Gak usah kita bicara orang lain, kita bicara diri kita sebelum kita menerima ajaran Rasulullah di jalur hakikat makrifat iki lho. Wis jelas ati sampean kali kula tumbuh iman selain Allah. Ya niku wayabghunaha iwaja. Wayabghunaha membikin ya. Jadi nafsu itu menginginkan, bahasa menginginkan itu 90%, memaksa jenengan kali kula supaya jalannya itu bengkok. Dikatakan jalan bengkok, hati ini iman terhadap selain Allah. Hati ini masih ada pengakuan atas diri makhluk. Andai itu pada diri kita berarti makhluk kita. Andai kata di luar diri kita berarti makhluk orang lain. Contoh misalnya, ngapunten ingkang kathah. Ya dengan duweni pulpen. Pulpen iki mungguh sampean iki mang sesuatu sing sampean senengi, gak duwe liya maneh kejaba pulpen. Sampean telemeja, sampean epok-epok turu, terus ana kanca sampean njupuk. Tes. Nafsu memaksa dalam hati kita supaya beriman, yang mengambil adalah mukawwanat, orang, makhluk. Nggih mboten? Sampean tahu dengan mata kepala sampean sendiri, secara otomatis gak iso ati ngomong, atiku ana rasa sing berafal itu Allah. Mboten saged. Waktu zaman jenengan kali kula belum diwarisi Allah zikir sirul asrar, pasti seperti itu Pak. Entah panjenengan iki wong alim atau wong gak alim, mesti beriman sing nyolong iki adalah manusia. Akhirnya apa yang terjadi? Nek urus diurus, akhirnya dadine ya apa? Tambah rame nggih. Wis berkenaan dengan hal ini, hari Sabtu malam Ahad dik wingi kula ditelepon salah sidine jamaah YouTube niki buat antisipasi. Beliau posisinya ada di Malang, Blimbing. Iki jamaah YouTube pengen berbaiat ke Jaya Baru. Akhirnya ada tersangka
tersangka berarti orang lain, memanfaatkan situasi iki. DP ini niku gambarku loh Pak, DP ini ngomong kalau saya itu mengenakan beat itu 1,5 juta. Wis ditransfer sudah Pak, ditransfer. Minta lagi 3 juta dana travel. Padahal demi Allah, saya dan yayasan pengurus tidak pernah mengenakan terhadap umat apabila baiat itu dikenakan 1,5 juta. Wis, iki untuk antisipasi panjenengan jamaah yang ikut di YouTube belum ketemu saya, biar mengantisipasi. Saya sadar karena pendidikan di Jaya Baru ini sudah viral Pak, sudah mendunia. Manfaatkan di situ, mengatasnamakan ya saya, DP ini DP saya Pak, DP-nya saya. Terus ngomong terhadap orang itu atas nama yayasan yang minta. Kalau takoki tiange telepon, nomor rekening ini kuno nama sinten, nama yayasan nopo nama pribadi. Kalau nama yayasan Miftahul Ulum Jaya Baru benar, tapi kalau cross check pengurus ndak, ternyata memakai rekening pribadi. Tapi berhubung jenenge wong saking kepingine Pak ya beat nang Mojokerto, ditransfer 1,5 juta, dijalui maneh 3 juta alasan dana travel, dijemput jare ngono. Mbok nih wis tolong bagi tersangka lerenono, nek kuwi ngrungokno ngaji iki lerenono, nek kuwi gak nglereni, ada rumus mengatakan sapa sing nandur mesti kuwi sing ngunduh. Wis nek gak percaya ucapan aku terusno, tapi aku gak ngongkon ngomong terusno. Nek iso leren nyambut gawe sing temen, sing penting halal, nyun sewu. Sampai nek gelem luru plastik iki lho rosokan gak sampak kaliren. Lah ngoten nggih. Iku mentok kula ngomong. Estu mentok. Sekarang gini, buat apa mewah dirimu dunia ning pada akhirnya akhiratmu iku hancur. Ning dunia kuwi pirang tahun sih? Wis nek gak percaya dilungkas kuwi lho dicekel polisi, ngandelo nek gak percaya. Ngandelo. Iku masuk ranah pidana Pak niki. Masuk ranah pidana. Penipuan terhadap korban tiang Malang Blimbing Mang termasuk kula saged ana pasale teng mriku mengatasnamakan saya atau yayasan. Saged diurus cara hukum. Ana pasale mung wae aku gak apal. Jarine mean. Jarine kan badi-badi BE lah ngono. Ngoten. Tapi aku yakin bisa masuk ya. Tapi bagaimana mensikapi ini? Ya udah. Ini yang mau laporan terhadap saya. Ada mungkin 5 tahun yang lalu, kalau nggak mungkin, tiang Jawa Barat mentransfer untuk pondok diatasnamakan si A. Entah itu nyampe ninggone pondok atau tidak, yang jelas saya tanyakan pihak yayasan tidak. Ya sudah. Tiang Bandung, insya Allah 5 tahun yang lalu kalau nggak salah, sadurunge kopat kopit dulu Pak ya, itu lah. Beliau tanya pada saya, Gus, sudah nyampe belum? Sudah dikasihkan belum?
Kula nggih jawab, setahu saya aku nggak pernah. Terus aku tanya terhadap yayasan pengurus, pernah dari si A memberikan uang sampean semene? Mboten. Ya wis, jarno ae. Nek gelem ya babahno. Nah ngoten mawon. Wis aku ya gak urus-urus. Wis bapak. Mungkin dhek butuh-butuhe iku mang daripada engko digemplang wong, lho wong digawe nyaur, mungkin ngono ya. Wis tak ngen-ngen ae. Masih sing nipu iki mang ya ngono. Wis mungkin dheweke saking nemene diuber-uber Bang Titil ya. Bingung gak ono sing didol, akhirnya nipu-nipu dedek ya apa. Tapi wis ndang lerenono. Aja kok terusno. Dewa wau dalu tak hubungi dia, tapi gak diangkat. Yes babano. DP ini ndamel DP kula. Oh, cocok. Makane nek ana nomor selain admin nami kula, walaupun pakai DP kula, klarifikasi dulu. Klarifikasi dulu. Nek nomor kula niki di bawah niki ya. Di setiap konten YouTube kula kasihkan nomor kula dewi. Aku nggak pernah memakai khalifah, tidak memakai admin orang lain, khusus untuk tanya jawab. Langsung di situ. Bila mana ada nomor lain yang mengatasnamakan saya ataupun bikin DP saya, jangan percaya dulu. Klarifikasi terhadap nomor saya dulu. Jadi kebenarannya sampai mangke akan mengerti di situ. Waya baghunaha iwaja. Jadi nafsu itu apa? Tidak akan pernah mau dan ridho panjenengan iku ketika menghadapi kondisi aktivitas apapun, hati makrifat Allah mboten purun. Berbagai cara yang digunakan nafsu ya apa? Bagaimana caranya ruh itu tidak takhali dan tajalli? Bagaimana caranya nafsu itu ruh tidak mengikuti thariqahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho teng mriku. Apa thariqahnya Kanjeng Nabi? Nah, iki engko episode berikutnya ya. Lah, pertanyaan kedua, apakah zaman Kanjeng Nabi dulu thariqah-thariqah yang ada sekarang itu sudah ada? Nanti jawabannya ngoten lah. Nguni kusuk cek teko maneh ngoten lah. Kah karek ngoten ya. Jadi kita akan masuk di dalam surah niki. Indallahu wa rabbi. Duka surat apa iku? Kula supe niku. Nek bab thariqah mlebet teng mriku. Nek takok thariqah Kanjeng Nabi dhisik iku apa ya? Nek syariat wis jelat, thariqate wis thariqah iki mangsik durung iso jawab, hakikate jelas, makrifate apalagi. Pertanyaane, sebelum Kanjeng Nabi Muhammad iku ada rasul maneh. Sebelumnya itu ya. Ada rasul-rasul sampai Nabiullah Adam, apakah sama visi dan misinya dengan Kanjeng Nabi? Sama. Cuman saja tingkatan kemakrifatan beliau-beliau ini enggak sama. Beliau kebanyakan di mahfud, hanya Rasulullah yang dimaksum. Sehingga syariat mengatakan iki keterangan syariat, sehingga para nabi dan rasul semuanya tidak akan pernah bisa mensyafaati umatnya kecuali Nabi Muhammad. Karena apa? Kemaksumannya. Nabi Yunus gak iso sebabnya pernah gaji nang Allah. Akhirnya mertobat di dalam perut ikan. Di dalam perut ikan ulama khilaf, ada yang mengatakan 7 hari, ada yang mengatakan 17, ada yang mengatakan 40 hari. Wis gak usah gelut, sing penting suwe di dalam perut. Logika nyantol enggak nek Nabi Yunus sik gesang? Mboten ya. Cara logika kita menemukan mlebu nang wetenge iwak gedhe ngono mesti mati. Tapi mengapa kok hidup?
Kalau melihat zikirnya beliau la ilaha illa anta, beliau itu enggak minta untuk dikeluarkan dari perut ikan, enggak. Beliau mengakui kesalahannya. Tidak ada Tuhan kecuali panjenengan. Loh, berarti beliau bersama Allah. Subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ngakoni nek awak dhewe zalim. Ya Allah, kula niki dosane roh iki akeh nang sampean. Jadi ketika saat dia melakukan hal itu, rasa dzikir sirul asr itu pun melampah, Pak. Melampah pun. Lah, disitulah akhirnya Allah mengeluarkan beliau dari perut ikan. Dia gak minta untuk keluar, dia hanya minta ampun. Dengan bahasa itu lebih beretika si Yunus terhadap Allah daripada ya Allah keluarkan aku dari perut ikan. Iku wis gak sopan belas. Jadi wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampuni segala apa kesalahan ruh panjenengan kali kula setelah mensekutukan Allah dengan bentuk bercinta terhadap selain Allah di dalam hati. Di ngapura seret pun akhirnya apa? Yuhibbukumullah, jenengan iki diterima cinta sampean dan dijadikan sebagai kekasih. Alhamdulillah. Niki prosesnya sampean takhali nang tajali di situ. Wis. Dalam ayat terakhir ditutup ulaika fi dzalalim ba'id. Ulaika, mereka itu, mereka siapa? Nafsu yang mengajak itulah, Pak. Iku fi dzalalim ba'id. Jelas-jelas di dalam kesesatan yang jauh. Berarti kita, siapapun kita, tatkala hati ini mengikuti kehendak nafsu, maka kita itu sebetulnya tersesat amat jauh. Contoh kula niki Pak ahli ibadah. Wong sak kampung kula gak ana wong ibadah sing iso nungkuli kaji klason. Omahe cedhek masjid sak jangka. Jumat iku durung ana wong teko jam 09.00 wis i'tikaf. Maca Quran wis maca apa ae. Sak kampung gak ana sing gak eruh nek kaji klason iku mang ahli ibadah. Nyun sewu. Estu nyun sewu. Allah katakan yuhibbukum yahjubuhum bi'ibadatihim. Siapa yang dimaksud ahli ibadah dan ibadahnya itu justru menghalangi, menghijabi hatinya pada Allah. Contohnya saya tadi. Tapi saya masih pengen disawang wong. Nek aku iki ahli ngibadah. Ngoten lho, Pak. Wis jelas niku. Luweh alus maneha ning atiku iku wis gak ana pengen diwahni wong ahli ibadah. Ning atiku iku sik ana tendensi nang Allah. Apa? Aku iku rindu banget supaya aku iku oleh swarga sing paling dukur. Mendahno gak butuh elip Bapak dukur. Nek jarku ya enak nisor dhewe. Lah ngoten nggih. Gak butuh lip ya. Nisor dhewe kari mlebu metu. Nah nek sing dukur dhewe butuh lip. Bahasa guyon Pak ya. Jadi ternyata apa yang kudapatkan pada akhirnya kecelik boleh petik. Artinya apa yang kugadang-gadang ketika saat di dunia itu saya tidak tahu kalau itu jalan nafsu. Berarti saya masih digolongkan wa yuhibbuna hayatad dunya alal akhirah. Oh no, anu nih Pak sik. Niku kok tak busek nyapa. Nggih. Wa yuhibbunal hayatad dunya alal akhirah.
Bapak Ibu, contoh kecil mawon niku wau, kula. Belum lagi yang lainnya. Berarti ketika saat diri ini masih kuat akune hamba titik, iku tetondo kita telah kejaring jalannya nafsu. Waya buhunaha iwaja, kita telah dibengkokkan jalannya nafsu. Lah amriye mboten ngoten, supaya tidak seperti itu bagaimana? Sehingga kita masuk di dalam siratal mustaqim. Wis jangan kau lepas adzikru bisiril asrar, setiap aktivitas apa yang dihadapkan Allah pada diri kita, apapun tanpa kecuali, apapun. Wis. Sehingga dengan sirul asrar itulah akan menghujamkan ruhmu untuk beriman hanya Allah yang menjadi isim fa'il, hanya Allah yang menjadi pelaku. Yusyahiduna annal fa'ila, iki sing disebut dalam hikam, yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Jenengan iki digolongkan Allah sebagai golongan di mana hati bersaksi, hati beriman, sesungguhnya yang berperan hanyalah Allah. Wis orang lain urusan nggak tahu, terserah. Sing penting ning ati sampean imani sudah masuk di situ. Lah, bagaimana caranya kita gak mudah jatuh? Kadang-kadang kita itu menang di sini, kalah di sana. Nggih? Menang di sana, kalah di sini. Amrih enggak seperti itu ya apa? Udahlah, Pak. Kita mengikuti apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah. Ilmu, amal, istiqomah. Setiap napasmu jangan kau sibukkan berbicara urusan dunia. Boleh jasad berbicara urusan dunia, boleh akal memikirkan besok kita makan apa, boleh. Tapi hati cukup sibukkanlah hanya berkalam, berbicara hanya pada Allah lewat zikir sirul asrar. Nek bahasane dulur kula sing ning thariqah, zikir sir iki katutno lewat napas melebu metu Allah, Allah, ruh melaku rasa. Pun dengan cara itulah nantinya jenengan tadi katanya di sini menang, di sana kalah. Ini pasti akan berkurang nanti. Dan inilah salah satu pesan terakhir Rasulullah sebelum beliau wafat. Mek sitok. Salah satu pesan sing terakhir, sesuk ya umatku iku perang sing paling abot, ya iku ngelawan hawa nafsu. Iku sing paling abot. Nek perang Badar, perang Khandaq, perang Uhud, perang opo ae sing wis kelampahan iku perang ringan. Dikatakan Rasulullah perang ringan. Kok ringan ya apa dimaksud ringan? Mungsuh ambek gak mungsuh iku mengerti. Dan ada aturan. Nek bengi gak oleh nyerang, perangnya namung awan. Musuh yo ketok ning kono, wong kafir, kene golongane wong mukmin ketok. Tapi nek nafsu ning jero salat yo ono nafsu, jero mangan yo ono nafsu, apa maneh jero kelon yo ono nafsu. Wis susah niki. Iku jarene arek-arek yaiku mungsuh dalam selimut, awangel titenane. Tapi suatu saat panjenengan akan tahu bahwasanya itu mungsuh. Innahu lakum aduwwum mubin. Allah sudah katakan dalam surah Al-Baqarah ayat 208 ya. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya innahu sak temene nafsu lakum kedue sira kabeh iku aduwun mungsuh mubinun kang nyata. Itu akan nyata bagi Anda manakala Anda sudah diwarisi Allah adzikru bisiril asr. Oh iki tibae nafsu. Wonten mriku.
tak simpulno nafsu sing dadi mungsu iku akune makhluk, diri nafsu. Lah ngene to. Tulisannya nafsu kan nun faksin, lah ngene ya. Nafsu artinya ingsun, diri. Yang dimaksud nafsu sing ngejak elek iku aku hamba gitu Pak, aku makhluk. Dalam hati sampean ada satu keyakinan yang berperan itu adalah mukawwanat, yaitu berarti nafsu yang harus diperangi. Itu timbul baik bagi dirinya nafsu aku hamba diri ataupun aku makhluk liya. Allah katakan dalam surat An-Nas, alladzina hum yuwaswisu fi sudurin nas, nafsu itu akan meniupkan, membisikkan di dalam dadamu. Yang nafsu itu datangnya minal jinnati wan nas iku menungso liya. Jin ya dirimu dhewe iku mau. Makanya ana istilah jin korin. Ya raimu iku. Ngoten lho. Paham ya? Kadang kita akan percaya bisikan nafsu. Yang nafsu minan nas, sangka wong. Ngene. Diomongi. Tenan lho ya. Salat iki wajib. Kuwi nek adik ninggalno salat awakmu neraka. Nek menjalankan salat awakmu swarga. Iku bisikan. Lah ketika bisikan itu jenengan percaya, otomatis panjenengan olehnya melakukan itu karena pahala, karena surga, bukan karena Allah. Hal ini sudah menjadi karakter kita ketika hanya mengenal tauhid la ilaha illallah dan la ilaha illallah. Tapi Anda kalau sudah masuk la ilaha illa anta, siji maneh olehnya melakukan bukan karena itu. Itu bisikan dari nafsu, yang nafsu rupane minan nas. Teko jin awake. Rumangsa nang sampean iki bahwasanya aku iki sing ngaji. Lah iki berarti jin korin ngawur. Wis jadi minanas dari orang lain, ati sampean iku duwe penyono. Oh sing ngaji iku kaji klason. Ati sampean yakin ana kudu berarti awakmu wis kena bisikane nafsu. Tapi bagaimana mereka yang hatinya membawa sirul asr nggak iso mlebu nang musyahadai urip iku kabeh. Lah ngoten nggih. Nek menungso kabeh gelem lungguh kene, aku yakin gak ana wong tukaran. Aku yakin gak ana wong pek-mek barange wong liya. Aku yakin. Aku yakin pejabat-pejabat tidak akan berani berbuat korupsi. Aku yakin seperti itu. Aku yakin para pejabat itu akan loman, Pak. Ngerti loman nggih? As-suja, loman. Mboten mau wedit. Nek kate gaene mawon andum-andum dhuwit. Engko nek wis bar dicoblos dadi ya lali. Akhirnya dibantah. Jenenge motor mogok. Ya aku njak tolong wong pinggir dalan. Nek wis mlaku ya tak tinggal wonge. Tak ngoten nggih. Gak mungkin tak mut maneh. Dibutuhno waktu mogok, dikongkon nyurung. Engko nek wis mlaku gak dikongkon numpak. Ditinggal. Lah ngoten nggih. Dibantah ngoten. Embo nek ngono wis karo. Ya Allah ya Karim. Makanya saya sering mengatakan Indonesia itu tidak akan pernah bisa habis, koruptor itu nggak bisa habis. Manakala imamnya itu tidak memegang dinul haq. Kalau imamnya memegang dinul haq, pasti akan memberikan satu pengajaran terhadap
pejabat-pejabat struktural. Contoh misalnya presiden umpama membawa dinul haq, mesti menteri-menteri ini setap-setapi itu diajarkan. Engko nek setap-setapi iku betul-betul tidak hanya ngaji dinul haq, juga mengamalkan, mesti loman memikirkan kesejahteraan masyarakat. Iku pasti Pak gak kadeka. Wong prinsipe nek wong dinul haq iku ngene ya. Mengalahkan kebutuhan pribadi, mengutamakan kebutuhan umum atau orang lain. Wonten mriku Dua, dia tidak boleh mengakui dirinya yang memiliki. Yang memiliki semua adalah Allah. Walillahil masyriq wal maghrib. Udah. Gak iso obah pokoknya. Intinya ya dikon gawa sifat papat iman. Termasuk amanah, tablek, sidik, fatona. Nek wis koyo ngene kabeh, gak perlu polisi. Gak perlu KPK, gak perlu BPK, gak perlu inspektorat, gak perlu wis. Ya niki sing disebut baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Wonten mriki kapan Indonesia ngono? Embuh, biyen kae diduduki Gus Dur terlalu kuat mungsuhe. Gak jangkep 5 tahun gini kok. 2 tahun langsung gelendang. Wis. Anggite gak pinter apa? Nafsu iku nyowolong teko kiwa, nyowolong teko tengen. Amre lugur iku ya apa? Insyaallah pun Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, inti kesimpulan ngaji niki wau adalah waspadalah. Dalam setiap aktivitas yang dihadapkan Allah, di situ Anda ditunggu kumpulan nafsu yang akan menyeretkan ruh supaya itu jalan yang kita lewati tidak bisa sampai pada Allah. Hanya bagi ahli syuhud yang selamat. Karena apa? Karena beliau-beliau itu memegang dzikir sirul asrar, selalu dikumandangkan. Wadhkur Muhammad isma rabbika bukrata wa asila. Muhammad pagi sampai sore gejok ono tenan iku dzikir iku. Wa minal laili fasjud lahu fasabbih, malam pun juga begitu. Wis, ayo ditiru Kanjeng Nabi iki tentang nyekel dzikir sak mampune kita masing-masing. Oke? Itu Bapak apa yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi mohon maaf karena tadi saya agak telat, ya dah telat. Biasanya barisa wis teko meng sampak jam 7:30 ngoten. Dikongkon menikmati wong turu ndukur kali. Nggih monggo menawi wonten sing takok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Gusun niki kula nuwun sewu nggih nderek nangdaken masalah ingkang sampun dipun critakaken enten kitab hikam ya. Masalah jam sing sampun diceritaken ngene kitab hikam. Nggih. Niki wonten keterangan wonten nikmat kalih niki saben-saben tiyang niki mboten saged medal saking nikmat kalih niku. Saking nikmat kalih. Niki kula nyuwun penjelasan menawi kula lepat nyuwun pangapunten nggih. Nikmat kalih kang rupa napa? Rupa nikmatul izzat kalih nikmatul imdad niku. Oh ngoten nggih. Nggih sampun ngatur mohon. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
manusia tidak bisa keluar dari nikmat dua, ya. Pertama nikmat imdad. Halo, ijad. Dihapusi masalah. Nikmat ijad. Napa nikmat ijad iku? Halo. Kedua nikmat imdad. Imdad. Makai dal apa tak? Makai dal. Makai dal. Inilah. Nggih, sampun ngoten. Nikmat ijad iku nikmat napa? Halo. Kata kok isik sampean? Ya berarti nggih termasuk nikmat kali niku. Lah nggih, Pak. Nikmat rose wau wonten nikmat kalih, ya. Pertama nikmat ijad. Tak ngeten toh? Oh nggih. Tak takoki sampean apa nikmat ijad iku? Nikmat ijad niku nggih. Nikmat sing ya napa? Mboten sebenten paham ya. Cumane mriku wonten keterangan ngoten. Terus nikmat imdad niku nikmat apa? Nikmat niku bantuan. Dalam Nikmat nggih termasuk nikmat bantuan sayang kestalon niku. halo, gak cetek. Halo. Nggih. Nikmat yang Untuk bantuan niki Gusti Allah niku. asal bantuan Niki pangeran nggih. dugi pangeran. Nggih termasuk ngene. Sampeyan dereng mangan apa piye iki? Sampeyan kerasno titik kuping kula niku doblek. Nggih termasuk nikmat kali niku nggih nikmat saking bantuan dugi pangeran niku. Nggih. Niku satu menit niku napa sing dimaksud ngoten. Kita manusia tidak bisa keluar dari dua nikmat, lah ngoten toh? Nggih. Pertama nikmat ijad, kedua nikmat imdad. Nggih. Lah kula nggih takok, nikmat ijad iku sing piye, yang bagaimana? Nikmat imdad iku yang bagaimana? Nikmat ijal niku nggih insyaallah nggih deretane ngriku wau ngoten. Pun sampun nggih? Nggih. Oke. Ansal kula jawab. Sampun. Ansal kula jawab nggih. Oke. Dua nikmat di dalam kitab hikam niku mengki dibuka untuk mriku. Apa sih ijad, apa sih imdad? Wis mengki saged diklarifikasi melih nanti. Atau diperbarui melih. Yang katanya Bapak nikmat bantuane Allah. Bantuan rupa apa? Rupa ijad dan imdad iku. Menurut Bapak mengatakan bantuan-bantuan terkait masalah apa yang dibutuhkan rohani. Oke, atau kita bahas bantuan yang ada kaitannya fid dunya dan bantuan apa kaitannya di fid dunya kemudian akhirat. Bon. Bapak jenengan dibekali Allah dengan sirul asr itu maksud dan tujuan supaya di dalam hati tidak beriman terhadap selain tunggal, termasuk babakan nikmat ini. Tetapi kita manusia diproses Allah memang kudu lewat ngene. Kita akan mengenal Allah sampai pada Allah lewat nikmat. Baik nikmat yang diberikan di dunia, lebih-lebih diberikan di akhirat. Ada nikmat yang kaitannya dengan duniawiyah. Oke, itu tadi saya katakan mukawwanat. Di situ ada Allah mboten? Ada tak?
Oke, Allah. Sekarang nikmat yang ada kaitannya dengan ruh, yaitu ajaran hakikat yang kita terima. Di situ ada Allah ndak? Allah. Lah, maksudnya ajaran dzikir sirul asr iki, hati ini tidak boleh menghadap melihat nikmat ijad ataupun nikmat imdad. Harus melihat kahanan yang di dalam. Siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau yang dimaksud nikmat ijad lan imdad ini adalah nikmat yang ada kaitannya dengan jasmani dan ada kaitannya dengan rohani. Nanti kami klarifikasi lagi terkait ijad dan imdad. Bapak tadi mengatakan, oleh karena mengatakan nikmat tersebut adalah bantuan Allah. Oke, nanti bisa kami tambahi lagi nanti bila mana kurang sempurna. Kita tidak bisa keluar, maksudnya tidak bisa keluar bagi siapa? Ya bagi ahli hijab, bagi mereka yang tidak membawa warisan sirul asrar, mesti imanet tidak terhadap Allah, Pak. Satu contoh. Saiki ning dunya mawon, nikmat sing ana dunya. Jenengan dikasih Allah nikmat, diutangi tangga sampean. Sampean gak mungkin ati iku iso makrifat nang Allah di dalam tangga sampean, gak mungkin. Sampean pasti yakin dan matur suwune nangone tangga. Wis aku yakin niki ahli hijab. Nek ahli syuhud tasik saged. Walaupun secara jasmani mengatakan yang memberi utangan itu adalah tetangga. Tapi kita yang ahli hijab itu Pak, 100% kok gak ditulungi tonggoku, ya Allah. Aku dikaploki wong iki mang. Aku semoyo janjine wis berkali-kali. Terakhir dek wingi nek umpama aku gak iso nyaur dina iku, aku digonang polsek. Tonggo krungu akhire ngutangi. Ayo pingin roh, mesti sampean yakin sing nulung sampean iku mesti ngono gak kadek. Memang Pak, kita nggak bisa keluar dari itu, baik jasmani ataupun rohani, karena posisi kita sebagai ahli hijab. Tapi kita sebagai ahli syuhud bisa keluar. Roh ini bisa keluar dari jeratan nafsu yang memaksa iman terhadap tetangga. Boleh jasad beriman ngomong yang nolong tetangga, tetapi maksud di dalam tetangga itulah adalah Allah. Lepas secara ruhani, walaupun jasad tidak terlepas. Memang jasad iki ning nggone ning kene. Makane apa jasad iki wong Islam dikubur nang lemah, asale yo teko lemah, dari tanah kembali ke tanah. Lah roh dari Allah harus kembali ke Allah. Itulah maksudnya wa inna ilaihi raji'un. Wa inna lan sak temene ilaihi maring Allah iku raji'un, padha bali sira kabeh menyang Allah, gak balik nang lemah, mboten. Makane jenengan nek krungu tangga sedo lah mesti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gak ditekesno, cak bejo niki teko tanah balik nang tanah, roh dari Allah balik nang Allah, diringkes mawon innalillahi wa inna rajiun. Niki jarene musibah. Lah ngoten nggih. Sebetulnya bagi Pak Bejo nikmat. Karena Pak Bejo posisinya ada di ahli syuhud, Pak. Ahli syuhud.
Jadi bahasa wa inna ilaihi rajiun itu bukan bahasa musibah bagi Pak Bejo. Krono Pak Bejo iku wis dadi kekasih Gusti Allah. Lah sing dadi musibah golongan kita yang ada di ahli hijab iki dadi musibah. Makane rata kabeh mesti jawab innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semoga arwahnya diterima Allah, yang ditinggalkan itu semoga diberi ketabahan. Tapi coba pisan mawon dikandani dulu sampean mati sama aja alhamdulillah. Coba ngamen ngono jawab alhamdulillah, kira-kira gak ditapuk? Hah? Lah iya, ya wis kita ikuti tradisi kita, cuman tetap di situ kita husnudon. Siapapun itu ketika meninggal itu nikmat. Ngoten mawon. Nggih, dados Pak nggih, kita akan tidak bisa keluar dari kedua nikmat, dan bisa keluar itu tergantung posisi kita di dalam golongan mana. Jikalau ahli hijab lahir batin tidak bisa, ahli syuhud cuman batiniah yang bisa. Ngoten. Lah ahli syuhud iki ono macam loro. Lah nek ahli syuhud kok bahasan Siti Jenar beda Pak niki. Beda sing ono majetub. Ya Allah kabeh ngoten. Akhire bingung. Sing bingung iku mereka sing gak paham di tauhid la ilaha illa ana ngoten. Nggih, ada lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe tanglet ayat Al-Qur'an surat As-Saffat ayat 96 Gus. Ingkang ungelipun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Artinya, dan Allah yang membuat kamu sekalian dan apa yang kamu perbuat itu. Kula nyuwun artosipun secara hakikat Gus. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Utawi Allah iku khalaqakum ndadekake sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa ma ta'malun lan ora agawe sira kabeh. Niki ayat nduduhna tauhid tingkat tinggi. Allah sing ndadekno awakmu, terus ya sing lelaku iku Allah. Persis iki ambek tembunge wong Jawa antara dalang lan wayang. Anggep ae wayang iku sing gawe iku dalang. Teko lulangan iku Pak Bu. Gawe digawe Petruk. Wa ma ta'malun, dan mereka itu gak nduweni obah. Ta'malun iku masuk bisa jadi obahe jasad, meliputi meripat nyawang, kuping krungu, cangkem ngomong, irung ngambu, jantung berdenyut, opo wae. Wa ma ta'malun.
Allah iku sing nyiptakno awakmu, ning gerak iku duduk gerakmu, tapi iku maksude gerake Allah. Lah niki nek mboten mlebet dateng tauhid la ilaha illa anta wa ana mboten paham. Lah maksude ya napa niki? Ngeten, Pak. Walaupun paribasanya kita itu sebagai wayang, sebagai makhluk yang diciptakan Allah di dalam proses syariat, kita harus bisa melakukan proses tahalli menuju tajalli. Kalau tidak melalui proses tahalli ke tajalli, tetap kita akan mengakui, Pak, iki af'alku, iki pendengaranku, makhluk, ngoten lagi. Iki wekku kabeh iku dikuku kabeh. Padahal ayat ini menegaskan ketidakadanya perilaku itu pada diri kita sebagai makhluk. Wa ma ta'malun, wa ma ta'malun lan ora do agawe sira kabeh. Iki mukhotobe nanggone makhluk. Berarti makhluk iki senajana koyoke obah, iki dudu obahe dhek. Lho ngoten Pak nggih. Lah, tauhid yang sudah sampai di situ itu adalah tauhid yang memegang la ilaha illa anta, ajarannya, zikirnya sirul asrar. Ketika ini sudah selesai, akhirnya masuk di dalam tauhid la ilaha illa ana, zikirnya itu fana'u zikri. Udah, ya aku Allah kabeh. Jadi kalau ayat ini saya artikan secara istilah gini, kabeh iku Allah. Isine khalaqakum niki ya. Kabeh yang tertampil secara dhahiriyah itu adalah nurullah. Nurullah. Lah, wa ma ta'malun iku umpama kula artekno, ya aku iki Allah kang agawe. Ngaten. Itu tondo-tondo ati sampean iki nek wis tekan dzikir tajalli niki. Nek wis ndugi tajalli baru muncul di dalam hati jenengan keakuan Allah. Nggih niku sing dijawab di dalam surah Al-Anbiya ayat 25 niki. Muhammad, aku tidak akan pernah mengutus utusanku sebelummu kecuali wajib membawa wahyu yang ini. Apa wahyu ini? Isine apa? Ilaihi annahu la ilaha illa ana. Harus tutup tauhid tidak ada Tuhan kecuali aku. Lah niki. Awak di waktu ning syariat kan tauhid kan la ilaha illallah. Lah ngono lah. Sing la ilaha illa huwa tidak diajarkan, apalagi anta, apalagi ana. Lah nikilah yang dimaksud ayat itu. Kita itu manusia tidak boleh ngaku. Oke, ada lagi? Tambah malih Gus. Monggo. Sakne kula niki makrifat. Kula niki salat jamaah niku aras-arasen Gus. Padahal musala niku jarake namung 10 meter kali kula. Terus malih aras-arasen. Kula niki nggak ada grup WA khatam Al-Qur'an. Tiap minggu niku setor 1 juz. Nah kula males, kula tinggali tok. Kula buka 1 menit 1 juz men gak diwucut dibuka tok. Nggih. Diwarah ya wis aku setor. Nggih. Pun ngoten mawon nyuwun keterangan Gus.
Sampun nggih. Ngeten Pak. Ketika kita sudah di kelas 6 ibtidak, mesti pikiran gini, kok gak biyen-biyen. Tapi ketika kita di kelas 1 ibtidak, tidak bisa menjangkau apa hukum yang ada di kelas 6. Biyen di kelas 1 ibtidak atau SD, koyoke matematika tambah-tambahan iku wangel. Wangel munggu kita karena baru mengenal ini. Tapi kalau kita sudah masuk di dalam kelas 6, pelajaran kelas 1 wau sangat mudah lah, ngoten nggih. Akhirnya di dalam hati kita kok gak biyen-biyen ya. Mengenai pertanyaan, jikalau hati sudah didorong Allah sampai ke makrifat, nopo kula niki jamaah kok arasen. Yang kedua, khatmil Quran kok yo arasen. Bon. Kembali kepada judul tausiah pada malam hari ini, Pak. Bahwasanya nafsu itu sangat licik. Kalau kita muncul aras-arasen, bila mana dibarengi dengan hati pada Allah, no problem, tidak ada masalah. Sehingga ini ya sapa. Jadi hati sampai ini sibuk nontok menyang Allahnya. Mboten pertimbangan ngene lho Pak. Allah kok nek kono kok akeh sing engko diwahno wong. Mboten enten ngoten lho nggih. Mboten enten tendensi seperti itu. Jadi ketika kita tidak mau berangkat itu, hati sampean iku duduk di tajalli rapopo. Prosesnya kita duduk di tajalli kan lewat tahalli dulu. Ya toh? Kalau sudah sering neng tahalli langsung tajalli, gak kadek tahalli rapopo. Berarti itu bukan termasuk yang masuk dalam ayat wa yabghuna iwaja. Tidak termasuk itu mriku. Tidak termasuk kita jalannya dibengkokkan oleh hawa nafsu. Tetapi jikalau arasan-arasane kita itu dikarenakan hati keluar dari tajalli, mohon maaf sekali lagi, berarti perlu dipertanyakan kemakrifatan kita itu. Paham ya? Yo rapopo Pak, nek wis sing berlaku mung Allah. Yo rapopo. Boten masalah jenengan iki gak budal jamaah, tapi yang berlaku dalam hati jenengan ini cuman Allah. Berhubung kula makrifat teng mriku Gus dos pundi rapopo. Gak maca Quran yo rapopo. Tapi kok ya muncul sakliyane Allah lagi di dalam hati kita. Nah, niki hati-hati. 3 hal tadi, karakter nafsu ketika kita dihadapkan Allah berbagai aktivitas. Pertama, nafsu iku apa wa yuhibbunal hayatat dunya alal akhirah. Berupaya kita itu untuk bersukaria terhadap selain Allah. Kedua, karakter nafsu di situ wa yabghuna an sabilillah, ngalang-ngalangi kita itu supaya tidak di jalan Allah. Yang terakhir wa yabghunaha iwaja. Yang kedua wa yasudduna an sabilillah. Yang kedua wa yabghunaha iwaja. Wis dibengkokno, artine ati iki cek ana sakliyane ingsune Allah. Nggih, sampean raosake dhewe, sampean sing semerap apakah iki sudah benar atau tidak. Cuman saya katakan jikalau yang berlaku dalam hati sampean iku cuman Allah, maka no problem.
tapi bagi orang lain jadi problem. Gak ngono Cak Dayat iku lho. Biasae sapa nang masjid jamaah saiki ora ketok, loro untu apa loro apa ya. Lah wis macem-macem. Basa wis ngerti, oh ngaji nang ngene keraton gak layak. Bareng ngaji ana kono tambah adoh ambek musola masjid. Iki omongane njaba, otomatis wis gak usah ado-ado aku. Enggak, wis biarin bagaimana orang lain katakan, sing penting kita ikuti aruse Allah. Dene kita di deleh aruse Allah cocok ambek mungguh menungso liya, ya wis kita hanya mengikuti Allah mawon. Nggih, ada lagi? Sampun? Ibu ada? Boten. Sampun cekap nggih? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.